Таатта улууһа саха норуотугар сүдү талааннары иитиэхтээн таһаарбыт ытык сиринэн биллэр. Киһи сөҕүөн араас хайысхаҕа бастакы суолу тэлээччилэр бу сиртэн үүнэн-сайдан тахсаллар. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа бастакынан саха хомуһун дьүрүһүппүт Лука Турнин 1957 сыллаахха республикаҕа бастакынан хомусчуттар ансаамбылларын тэрийэр. Бу ансаамбыл Москва куоракка Саха сирэ Россияны кытта холбоспута 325 сылыгар аналлаах декадаҕа ситиһиилээхтик кыттар. 1959 сыллаахха РСФСР культураҕа министиэристибэтэ дойду үрдүнэн 119 народнай театры аһарга уураах таһаарар. Саха сиригэр биир народнай театр аһыллыахтааҕа. Ол Тааттаҕа аһыллыбыта. Театр бастакы дириэктэринэн Роман Семенович Никифоров, бастакы режиссерунан Ирина Михайловна Максимова буолаллар. Саха СССР үтүөлээх артыыстара төрөөбүт дойдуларыгар ыҥырыллан кэлэн үлэлэрин өрө күүрүүлээхтик саҕалыыллар. Быйыл театр төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтиир. Итиэннэ талааннаах режиссер, чаҕылхай артыыс Ирина Максимова төрөөбүтэ 100 сыла. Я же говорил, что все закончится хорошо. А на этот раз и того лучше. Спектакль Народного театра из далекого Таттинского района был показан не где-нибудь, а на сцене Кремлевского театра. Главную роль Нюргушун исполняла режиссер театра Ирина Максимова. В самом деле рождаются на якутской земле и народные артисты, и артисты из народа. Ирина Михайловна буоллаҕына биһиэхэ кэлэн дьэ оҕо оҕотун үөрэттэн туох туору хаһан да оонньооботох дьон сыанаҕа таххыбатах дьоннор тахханнар кэлин наһаа үчүгэй артыыс буолбуттара. Вот ол хаҕана бу Ирина Михайловна ити үтүөтүнтэн таха хаастаах чүөчэ буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына кэлэн бу 18-7 хаастаах кыыһы Ньургуһуну оонньообута. Онно кини Ньургуһуну наһаа үчүгэйдик уруккуттан Саха театрыгар оонньообут эбит. Инньэ гынан үчүгэй баҕайытык оонньоон норуот манна нэһилиэнньэ дьэ сөҕөн-махтайан бу оччолорго түөдүн тахабыты сааһырбыт курдук олох. Онно эдэр сүүрбэтиттэн тахабытыр уолу кытта үрбэччэлээх уолу кытта хуоппар уолу кытта оонньообуттара Лоокуту Егор Большаков диэн хуоппар уол оонньообута. Онуттан биһи бу хахалыы тылбытынан эттэххэ улуу артыыска буоллаҕа дии дьиҥинэн. Ол биһи театрбытыгар кэлэн хаамай туохпут кинини үтүктэр, кини туоҕун оонньуурун бэйэбитигэр ыла сатыыр кэммит этэ буолар оччолорго биһи үрбэбититтэн хаҥатаххыбыт дьоннор. Ону мин Ирина Михайловна буоллаҕына үөрэтэригэр бу төһө дээн биир да тылы хаҥарбат, биир-икки да тылы хаҥарбат дьэ уопсай сыана кыттар киһини биирдиилээн барыбытын ол киирэрбитин хайдах хамсанарбытын, ол тахарбытын хайдах хамсанарбытын, кими кытта хайдах общайся гынарбытын барытын наһаа үчүгэй үөрэтэр. Ол иһин ити хайҕаннахтар этиттэн Лоокут ол иһин аар-саарга аатырдыбыт бу Таатта театрын олоҕун сырдаппыт. Улуу Москва тиийэн нууччалар оттолоро диэн оонньоон ну би дьон һөҕөллөр этэ онно сылдьыбыт били студенттар сахалаар иҥин бар буоллахтара ди ону нуучча дьахталлара нуучча дьонноро бирээмэ харахтарыттан ууһа кырылар буолаллар этэ диэн онон ол курдук үчүгэйдик оонньуур ханнык баҕарар оруолга кини кырдьаҕаһы да оонньуур эдэри да оонньуур отто да хаастаахтары оонньуур наһаа үчүгэйдик оонньуур артыыс этэ. Таатта театрын түөрт сылыгар норуот билиниитин ылбыт улахан артыыстар ааттарыгар оччотооҕу культура дьиэтигэр өйдөбүнньүк бэлиэ турар. Бу сыл режиссер Елизавета Хатылыкова Лоокуут уонна Ньургуһун лирическэй драманы түөрт сыл буолан баран бар дьон көрүүтүгэр таһаарар. Ыраас таптал туоһута нарын-намчы Ньургуһун уобараһа театр талааннаах артыыскатыгар Светлана Очироваҕа сүктэриллибитэ. Көстөр киэк халлаанын күндү көмүс чыычааҕа. Дети 1999 сыллаахха сүүрбэ сыл анараа өттүгэр Елизавета Анисимовна Хатлыкова, чуолга режиссер, кини дьэ Лоокут уонна Ньургуһун бу хайаан да театр үбүлүөйүнэй сылыгар, 4 сыла үбүлүөйүгэр хайаан да туруон наада диэн. Онно биллэн турар биһи эмиэ бурдук көрдөһө атаатыбыт Ньургуһун обраһын ким бу сыанаҕа үчүгэйдик арыйыай диэн. Онтон оччолорго Елизавета Алексеевна эттэ, Светлана эн бэйэн ойнуур эбиккин. Мин наһаа соһуйдум, ол гынан баран бу айымньыны наһаа үчүгэй билэр, билэр буолаам дии. Ийэм буола хата толкуйдаан-толкуйдаан бараммын, ээ оонньуур эбиппин диэтим. Онтон ити оонньуурга буллаҕына кини бу Ньургуһун барахсан оруола наһаа сырдык, ыраас, ону бу били саас тоҥ буору тобулу үүнэн таххар Ньургуһун кэриэтэ үрдээх күүстээх таһынаалаах буолан кини бу тапталын кыайдаҕа дии. Ол иһин була бу Лоокуут уонна Ньургуһун драмаҕа наһаа кырыһыабай бурдук туохтар бааллар. Хартыыналар бааллар. Онно миэхэ били лоокуутум Прохор Николаевич Агавлев этэ. Наһаа да тапсан оонньообуппут. Кини ис наһаа эппиэтинэстээх этэ уонна була бэйэтин мөссүөнүнэн, быһыытынан, таһаатынан, бэйэтин дикциятынан, саҥатынан, иҥэтинэн олох лоокуут этэ. Наһаа киэҥ туттабын. Бу Ньургуһун обраһын бу дьоҥҥо тиэрдэн, наһаа ыраас, наһаа сэмэй, ыраас тапталы көрдөрбүппүт. Ол иһин бу спектакль бу 99 сыллаахха турбута. Ол кэнниттэн эмиэ бу биһиги Тааттабыт телевидениета эмиэ хаста эмитэ хатылаан дьон көрдөһүүтүнэн бу спектакли бу биһиги бу телевидение баар туохтан нэһилиэктэрэ бары көрбүттэрэ. Норуот театрын таһаарыылаах үлэтэ бэриниилээх режиссертан уонна биир бастакынан артыыстартан тутулуктаах. Театр эрэллээх артыыһа Анна Ефимова бастатан туран индивидуальнай предприниматель. Кини автошколаны уонна чааһынай оҕо саадын тэрийэн үлэлэтэр. Маны таһынан тимир көлөнү дэгиттэр баһылаабыт кэрэ аҥар улуустааҕы автоледи түмсүүнү салайар. Анна Егоровна билиҥҥи олох тэтиминэн төһө да күн солото суох буоллар, народнай театр испиктээкиллэригэр көхтөөхтүк кыттар. Биир да репетицияны көтүппэккэ дьарыктанар. Николай Неустроев тиэтэйбит кэмиэдьийэтигэр Омуннаах Уйбаан ойоҕун Огдооччуйа оруолун кини толорор. Номнуо 8-9 сыл буоллар тыстаабыта. Биһи театрбыт олоҕор өрүү наар кыттыһар, сэргиир, көтүппэт, биир да испиктээкиллэри бэйэтэ киһи быһыытынан үрдэ эппиэтинэстээх. Бириэмэтэ гын баайы да буоллар барытын сөҥнөөн хайаан ким эрэ ханна эрэ булан дьэ репетиция хаһан да хойутаабат. Эбии бэйэтэ идеялардаах буолар режиссерга интигэтэ көмөлөһөр. Маннык кытынахпытына ордук буолуо дуу диэн бэйэтэ санаатын үчүгэй үллэстэр. Онно онтуката табыгастаах, сөптөөх кэмҥэ бу сөпсөһүө диэҥҥэ онно этэн биэр табыллыа диэҥҥэ онно этэн биэрээччи. Бу Неустроев спектаклинэн былаана Өймөкөөҥҥө баран гастроллуу сылдьыбыппыт. Бастакытын онно бу театр артыыһа, любитель артыыһа бурдук бу атын улууска гастролга барар эбит диэни, бу киһи маннык режиссер көҥүллэтэр эбит диэн, транспорт баар буолар эбит диэн, анараата хонукпутугар, туохпутугар аспытыгар, үөлбүтүгэр маннык сылдьар эбиппит диэн, онно бастакытын арыйбыта. Таатта народнай театра былырыын улуу байбыт Былатын Ойуунскай төрөөбүтэ 125 сылыгар Улуу Кудаҥса спектакли туруоран улахан биһирэбили ылбыта. Манна Улуу Кудаҥса оруолун Петр Самсонов Бүөтүр Хара олус чаҕылхайдык оонньоон көрөөччүлэри сөхтөрбүтэ. Улуу Кудаҥса Хара Алтан оҕо уһуйаанын үлэһитэ, Таатта народнай театрын артыыһа Петр Самсонов. Туруорааччы режиссер Валентина Бурнашова. Болҕомтоҕун иһин баһыыбалар. Эһин адьаҕайын таһаара таһаатым дии санаатым. Ото кыра туора тиийбэккинэн баран бу маннык үчүгэйдик толору сыһа аһыллыам дии санаабатаҕым. Таатта улууһа театрга олорор диэн этиэхпин баарабын. Театр активнай үрдээх элбэх киһитэ кыттыбыта уонна бары сүргэлэрэ көтөҕүллэн, тылларын үөрэтэн, бэйэтэ артыыс быһыытынан дуоһуйа оонньууларыттан киһи үөрүөн уонна астыныан эрэ сөп. 60 сыллаах үбүлүөйү көрсө театр Сомоҕолуур күүс диэн нэһилиэктэр иккардыларыгар испиктээкиллэри көрүү конкурса үрдүк тэрээһиннээхтик барда. Ытык Күөл Сарыал культуратын киинэ Степан Ефремов Лэкиэс пьесатын туруорда. Түөрт тахса сыл театры кытта алтыһан араас майгылаах обраһы айбыт Иннокентий Заболоцкай Лэкиэс оруолун отуттан тахса сыллааҕыта эмиэ оонньоон турар. Оччолорго сыана маастардарыттан ылбыт үөрүйэҕин бүгүн кини эдэр артыыстарга тиэрдэр. Хаамай биллиилээх үчүгэй артыыстарбыт Алексей Костюгнович Архипов, Уйбаан Епремов, Лука Турнин, Михаил Тихонов, Арастал Егоров, Захар курдук биллиилээх улахан артыыстары кытта оонньообут дьоллоохпун диэх курдук буоллаҕа дии. Онтон билигин бары эдэрдэр хаамай кырдьаҕастар өттө мин хааллым быһыылаах. Уопсайынан эдэрдэр тахсан иһиэхтээхтэр ол биһи оннуттан көмө буолар эбээһинэспит да курдук буоллаҕа дии. Уонна туох диэххэ үһү Таатта хаһан даҕаны талаанынан татыырыйбатаҕа, өссө даҕаны үчүгэй артыыстар тахсан иһиэхтэрэ, биһигини холбуйуохтара диэн. Эбэтэр иһиҥ оонньуута тиэтиир истэрбин кыһытаҕын. Мантыкайгыт марай-сарай да буоллар бэйэтэ эмиэ самолюбиелаах. Испэктээк оонньууга бэрт чаҕылхайдык уонна өйдөнөрдүү сүрэхтэммит Ольга Тарабукина бу кыттыытынан киинэҕэ уһуллар баҕа санаатыгар бастакы хардыытын оҥордо. Оттон мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн уруккаттан диэххэ дуу биир баҕа санаалаах этим. Ол баҕа санаам киинэҕэ уһуллан көрүөхпүн наһаа баҕарар этим, интириэргиибин уопсайынан. Хайдах эбитэ буолла, бу сахалыы киинэҕэ биирдэ эмэ уһуллан көрбүт киһи, кыратык даҕаны киирэн ааһар оруолга оонньоон көрбүт киһи диэн бэйэм баҕа санаалаах этим. Онтукайым оттон бу испэктээкилгэ бастакы хардыы курдук дии саныыбын бэйэм. Оны иһин биир баҕа санаам испэр баар, киинэҕэ уһуллуохпун баҕарабын. Ону испэктээкил уонна киинэ диэн оттон иһин майгыннар буоллахтара дии, чугас соҕус, биир эйгэ буоллаҕа дии. Бу курдук Былатыан Ойуунскай аатын сүгэр Таатта народнай театрын былааннаах уонна ситимнээх үлэтин түмүгүнэн бииртэн биир чаҕылхай сулустар норуоттан тахсан иһэллэр. Аны ахсынньы 11-12 күннэригэр 60 сыллаах үбүлүөйү бэлиэтиир дьоро тэрээһиҥҥэ иккис республикатааҕы Ньургуһун кэхтибэт уобараһа куонкуруһу кэтэһэбит. Манна хас биирдии артыыс оонньуур уобараһынан көрөөччүнү толкуйдатыа, үөрэтиэ, үтүөҕэ, кэрэҕэ тардыа диэн эрэнэбит.